Maske povu tomak kumpre hela desizaun governu nian ba implementasaun konfinamentu obrigatóriu iha munisípiu Dili, maibé komunidade balun iha área Colmera iha domingu kalan loron 3 fulan ne'e halo festa hodi halibur ema barak no la kumpre regra husi Ministériu Saúde. Kestaun ne'e sai virál iha média sosiál hodi hamosu preokupasaun barak husi públiku. Iha média sosiál, festa ne'e deskonfia realiza husi Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres nia família. Festa ne'e rasik anima husi banda Anar, tanba hetan konvida husi festa-na'in, maibé la hetan intervensaun. Relasiona ho festa iha Colmera ne'e, portavós PNTL Superintendente Xefe Arnaldo Araújo deklara, nia parte la hatene kona-ba festa ne'e. Ida-ne'e ha'u hanesan portavós, ha'u seidauk hatene, ha'u labele ko'alia ida-ne'e. Ha'u seidauk hatene informasaun ne'e. Ha'u seidauk hatene ne'e, ha'u labele ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e. Ha'u ne'e, orsida ha'u buka ida-ne'e, aban fali ita ko'alia fali konferénsia ne'e, ha'u sei, ida-ne'e ita tenke fó sai duni, para ita hodi bele hatene. Ida-ne'e ne'e, ha'u dehan ba ita-boot, semana kotuk teste ne'e, prezidente nia be hasil teste swab ne'e, ne'e hanesan rekizitu ida para prezidente atu bá iha be munisípiu, bá vizita munisípiu. Prezidente rasik bá vizita munisípiu. Agora, se relasiona ho família, ha'u hanesan órgaun soberania, hatán ba prezidente ninia servisu ne'ebé mak halo. Kona-ba família ne'e ha'u la hatene. Maske nune'e, liuhusi komunikadu ne'ebé GMN asesa, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres la iha koñesimentu kona-ba festa refere. Ho nune'e, nia parte halo ona keixa ba polísia atu halo investigasaun ba ema ne'ebé lansa informasaun iha média sosiál. Komunikadu ne'e mós hakerek karik iha duni festa tuir informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál, husu ba autoridade polísia atu foti medida hasoru atus husi ema sira ne'ebé organiza no envolve iha festa ne'e. Tanba viola lei númeru 7/2021, loron 28 fulan Abríl, kona-ba deklarasaun estadu emerjénsia. Alínea C, artigu 4, governu deklara konfinamentu obrigatóriu iha munisípiu Dili, hahú iha loron 29 fulan Abríl to'o loron 13 fulan Maiu tinan ne'e, hodi hala'o prevensaun ba surtu COVID-19. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.